Maksudnya? Katanya Pak Amir punya simpanan. Oh iya memang, Pak. Ini maaf nih. Lu ngomong kayak orang lebaran sih. Lah maaf berkali-kali ya, gue juga sama tujuannya begitu tadi, Pak RT. Apakah benar bahwa Pak Amir itu menyimpan orang di rumahnya? Saya mau ngadu sering-sering juga, takut nanti nggak dianggap pikirannya Bapak ini saya orang gila. Batasnya mana? Batasnya. Jadi batasnya. Buta lo. Udah, Pak. Gua kepret copot lo. Maaf, Pak. Tidak ada maaf bagimu. Ya, gila. Ngomong Melayu tinggi, mandi kagak. Gua dicepret, emang gua tembakau kering. Ya mungkin dia salah kalau lagi nyepret ini, Bapak liwat dia minta dimaafin, Mbak. Udah. Maaf, maaf. Gua ansip budak kuno, lu tahu? Ya, makanya pikun, makanya Bapak nggak boleh marah-marah aja. Jangan nasihatin gua lu. Lu mau kenangin dia? Iya, Pak. Pak Hansip, ini operan dari Hansip mana, Pak? Lembang. Coba itu. Jauh amat. Dari empek-empek. Hah? Coba jadi Hansip Dari aja pempek. nabun. Gua nabun, Oh, lu nabun. tahu. Ini dagangan begini banyaknya. Ini lu nggak jual apa baru belanja, Rok? Ini disiramin supaya seger. Besok kan tinggal kelilingin lagi, ya nggak? Bagus, bagus. Oh, jadi barang yang layu disiram. Siram. Supaya segar. Seger. Dagang nggak mau rugi lu. Kagak. Maaf aja, maaf aja, maaf aja. Galak amat Dagang yang sih. sudah berhari-hari dicepret lagi. Orang Iya. suruh makan air hujan. Mbak, dia ini nyari keuntungan. Bagaimana ke caranya supaya dagangannya laku? Tenang lo. Beli timun berapa duit sekilo nih? Itu sekilo 15. 150. Iya. Bang Malik saya mau tanya. Iya. Apa nih? Ini. Oh, maaf. Apa gua kambing nyimpanin daun singkong? Maaf, Pak, maaf, Pak, maaf, Pak. Bibir kayak jok beca sebegini aja bunyi. Nih ya kalau beli timun jangan sama orang lain. Iya, Pak. Gua asal dari pasar dapat 3 kilo, 5 kilo. Gua kumpulin ada 30 kilo. Oh, 30 kilo, Pak ya? Pengasih orang. Sekarang gua mau jual sama lu. Babak. Malu-maluin buat mantu. Wah, malu ngapa ini cari duit? Tadi kan timunnya mulai dibagi. Ini kan uang rokok kan? Uang rokok apa? Uang rokok mah nggak enak. Oh, macem-macem ya. Asik, Pak. Oh, Sambok gedek lu. Ampun, Pak, ampun, Pak. Apa mulut gua cowet? Oh, Ini aduh. ngomong-ngomong, lo ngapa tuh main makan di sini ada apa? Bang Malik belum tahu ya? Ada masalah. Sekolah apa? Sekolah apa? Hah? Sekolah apa? Bapak jangan ikut campur ah, galak ah. Tanya yang benar kali. Ada apa? Begini, Om Malik. Hmm. Saya bingung juga nih. Saya ada yang bilang ya, Pak Amir tuh nyimpen perempuan. Hah? Ada simpenannya. Ada Amir jadi ada simpenannya? Ada simpenannya. Pak Amir. Jadi maksudnya ada simpenannya, kenapa dia nggak laporan sama gua? Aduh, Lu bisa tahu dari mana? begini, orangnya mana cakep. Wah, udah. Dia punya ramping, jalan juga. Aduh, bukan main deh. Hebat. Pipinya gembior gitu. Wah. Ayo teh, dia punya badannya kayak biola. Sama sama bini gua. Bini gua jalannya opiak cendol. Opiak cendol ya? Ini sih kagak kayak biola. Jalan ini, jalan saya nggak tahu deh. Hah? Dia bentuknya kayak biola. Jadi itu perempuan di rumah Pak Amir cakep orangnya. Cakep bukan main, ya ampun. Lu udah lihat itu? Hah? Lu udah lihat? Itu juga kata si Nirin. Makan aja disuapin. Ah. Surit si itu makan disuapin. Nah, mau tidur dicuci kakiin. Nah, Cuci bayangin kakinya. aja. Tidur Kakinya. cuci kakinya, cuci kakiin. Mbak, Ya, iya. Gila, orang sekarat dikocokin mulu ya. Kakinya dicuciin. Dicuciin, dicuciin. Ya biar dia mungkin panik ngomongnya. Kalau mau gosok gigi disikatin. Giginya. Mau tidur ditidurin. Waduh, bukan main. Jadi ini lu berita dari Nirin. Iya. Nirin juga hanya kata orang. Iya. Jadi itu perempuan sekarang di rumah Najar Amir. Iya, dari sana, Pak. Mbak. Bagaimana? Perempuannya janda apa Pak Arwan? Hah? Penian. Bukannya Arwana. Maksud? Tahu perawan tuh janda nggak tahu. Iya. Cakep deh. Jadi nggak tahu persis. Wow, cakep. Jadi Sekarang maksud lu bagaimana? Sekarang begini. Pak Amir kan punya tetangga si Eti. Si Eti? Kita selidik rumah si Eti. Kalau emang itu betul-betul ada perempuan di rumah Amir, grebek. Kalau si Eti ada di situ, karena kita kewajiban. Ya ilah kuat amat ngomongnya pelan-pelan aja. Agak budek ini. Gue masalah ini, karena gue sudah menjadi kewajiban, desa ini jangan sampai kotor, jangan sampai cemer. Kalau ada perempuan lelaki dengan bermacam-macam, serahin gue. Tuh, lihat tuh. Oh. Jadi gimana matinya bakal digebuk sendiri bannya nih, Kro. Oh, insiden Bapak. Ya. Bapak berani. Berani. Benar. Karena gue keamanan. Sungguh. Ya ilah. Lu jangan anggap nih biar tua orangnya, Ro. Oh. Lu lihat ubannya udah rata semua, Ro. Oh, iya. Ini uban bukan sembarang uban. Uban apa? Ini uban genit. Ya. Mbak, yang namanya uban genit, Mak. Di sini ada satu, di sini satu uban genit. Kalau gua? Lah ini udah semua. Jangan salah paham. Lah. Sebab yang genit keluarnya berebut. Orang baritan. Bapak ini Dia mah keluar, jadi merotok kayak toge. Oh. Bapak ini kebanyakan makan keju kali ya. Sama susu jadi putih semua. Makan keju, pala jadi putih. Jadi putih semua ya. Polo sama geledeng. Oh, kalau iya. emang omongan lu begitu, ya. Huh. Nanti gue selidikin bagaimana terjadinya. Ya, lu mau dagang aja deh ya. Iya dah. Ya. Tunggu selidikin aja lihat tuh. Mobil apa tuh, Pak? Mungkin petroli. Petroli nyambut kita. Ayo kita berangkat. Ini dagangan orang di bawah mana? Ayo, Pak. Hati-hati ya. Ayo dah. Hati-hati lu dagang ya. Begini, Bu Nori juga Bu Eti tentunya datang kemari, saya sebagai aparat dan Pak RT juga pengen tahu jelas sebab sudah terlalu banyak isu yang saya terima. Barangkali karena Bu Nori mah dekat sama Pak Amir itu, coba beritanya bagaimana yang jelasnya begitu. Bukannya isu, memangnya benar kita dengar suaranya Mak ya. Nyata bukti. Soalnya anak saya yang setiap hari main di situ sama si Nirin, ngadunya, ngomongnya udah katanya iyang-iyang katanya, kita idun iyang-iyang, udah nggak ngomong begitu. Maksudnya iyang-iyang tuh apa sih? Kalau kayak kita mah siang-siang, kata tidur siang-siang gitu. Memang agak pelok perempuannya. Bukannya perempuannya, Pak Amirnya ngomong begitu, kita idun iyang-iyang. Nah, lah, ini bicarakan. Lah, ini maaf deh, Bu Nori. Gimana? Datangnya saya kemarin nanti dianggap yang bukan-bukan. Iya enggak? Ini maaf nih. Benar. Ini maaf nih sebelumnya. Betul. Maksud tujuan saya datang kemari yang mana adalah menanyakan mengenai persoalan Pak Amir. Maksudnya? Katanya Pak Amir punya simpanan. Oh iya memang Pak. Ini maaf nih. Lu ngomong kayak orang lebaran. Lah maaf berkali-kali ya, gue juga sama tujuannya begitu tadi Pak RT. Apakah benar bahwa Pak Amir itu menyimpan orang di rumahnya? Saya mau ngadu sering-sering juga, takut nanti nggak dianggap pikirannya Bapak ini saya orang gila. Iya. Jadi kan saya cukup 2-3 kali. Warga kan kemungkinan udah pada ngadu juga sama Pak RT sama Pak Angsip. Sebagian. Ya makanya Pak, saya ini yang deket. Kan katanya kalau begitu 40 rumah Pak. Sosial. Sosial. Sebenarnya banyak yang mengadu pada saya dengan omong-omong orang itu masih 2-3 orang ada. Apa dia ngomongnya begitu barusan dia ngomongnya. Nah, omongan itu kalau belum jelas ya belakang nggak denger aja saya. Ya. Jelas sih. Kalau jelas kan. Angsip gangguan ya. Pakai belakang. Pakai belakang gede kayak emang kagak denger. Jelas sih ngeliat orangnya belum, tapi suara ya si Mamat juga dengar suaranya, si Mirin juga suaranya merdu deh, suara perempuan. Nah siapa lagi kalau bukannya orang perempuan yang di dalam? Lagi dia punya pintu Pak. Ya. Siang malam kagak terbuka itu pintu, rapet terus. Iya. Pak Amirnya juga nggak pernah keluar, nggak pernah seperti sari-sari beli sayuran. Cuman yang dia beli sekarang atas kuro nih, cuman cabe doangan yang dia beli. Cabe sama apa sih? Sama itu pepaya. Sama pepaya. Jadi selama ada perempuan di dalam itu, Pak Amir nggak pernah keluar? Nggak pernah keluar. Jadi asap. Benar-benar bahwa Pak Amir itu punya simpanan orang. Ya simpenannya katanya emang ada sih si Mamat yang udah pernah. Oh kalau gitu begini dah, jangan lambat lagi. Soalnya ini sialnya 40 rumah nih. Sekarang gini, tolong bilang si Mamat, kalau besok dia begitu buktinya, Ibu telepon ke pasar. Udah aja kita langsung. Kenapa Pak? Kita langsung besok dulu, jangan sekarang dulu. Pak RT diselidikin dulu. Ah, lebih baik kita selidikin aja dulu apa? Gue jadi pegel. Pegel sama lu sih jadi sebetulnya. Iya, memang kita seorang Kenapa yang begitu ketawa sih, Bang? Nah, kita nggak ajak dia milu. Soalnya kita tugas, ya nggak nih? Ya udah jalan. Enggak lu. Udah lah, kalau gitu ya. Aduh, kalau gitu ya. Sambil campur informasi lagi nanti sewaktu-waktu saya melalui udara terbang. Ya. Oh, pakai udara. Nori. Oh, jangan segan-segan nih ya Pak RT. Lu ikut pulang. Lah, emang mau masih diem?